Ma käisin täna vallas ja küsisin, kui palju selle mõisa eest tuleb maksta. Ja mis sa siis teada said? Sain teada, et see mõis maksab 2 miljonit. Peab ennem selle naisa üle vaatama. Kas lähme siis? Ja. No mida sa siis kuulsid? Et loista peaks ära osta. Ja kui ma ruttu seda vastu midagi ära võtta. Ja mul on juba nippu olemas, kuidas nad seal lossist välja saada. See on päris ilus! Väga kena maja. Odavalt ja... Jah! Ja veel nii ilus! Minule ka meeldib.